Aqşamlar, siziñ diqqatıñızğa Haberler afta neticeleri programması avale etile. Studiyada men, Ayşe Şulakova çalışam. Eñ müim ve aktual meseleler aqqında kelecek yarım saat devamında seyir etiñiz. Milliy leyhalarnıñ amelge keçirilüvi, Soçide büyük forum ötkerile. Cami qurulacaq. İslâm-Terek rayonınıñ Baraq köyünde ibadethaneniñ qurucılığı içün topraq damartasınıñ resmiyleştirilüvi çezildi. Ulu qaraman aqta hatıra, Aqmescitte Amet-Han Sultanğa bağışlanğan lâyıq bir abide peyda olacaq. Etnografik miras, Hansarayda aneneviy qırımtatar kiyimleriniñ sergisi açıldı. Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyinde meraqlı sergi açıldı. Bu ve başqa haberler aqqında seyir etiñiz. Milliy leyhalarnıñ amelge keçirilüvi Soçi şeerinde keçken Rusiye investitsion forumnıñ esas mevzusıdır. Forumda Qırımdan kelgen eyyet de iştirak etti, onıñ yolbaşçısı Sergey Aksönov. Forumnıñ çerçivesinde soñki beş yıl devamında regional iqtisadiyat irişmelerini aks ettirgen sergi stendi de taqdim etildi. Bundan da ğayrı, investforumda avtokemping qurucılığınıñ leyhası da taqdim etildi. Avtoturistler içün yapılacaq lagerni yarımadamıznıñ ğarbiy yalısında yerleştirmege planlaştıralar. Anda 500 adamlıq yer azırlana. Neticede bir sıra añlaşmalar imzalanacaq ve akimiyet reisi Dmitriy Medvedevniñ reberliginde plenar toplaşuv keçirilecek. Cami inşallah olacaq. İslâm-Terek rayonınıñ Baraq köyünde ibadethane qurulacaq topraqnıñ resmiyleştirilüv meselesi çezildi. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek, Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Lenur Abduramanovnen birlikte yerli sakinlernen körüşüv keçirdiler. Qurucılıq ne vaqıt bitecek eken, bu sualge cevap nevbetteki levhamızda. Qum, çaqıl ve tsement. Baraq köyüniñ sakinleri caminiñ temelini qoymağa azırlar, amma şimdilik işler toqtatıldı. Damarta resmiyleştirilüvi ve topraq qullanıluvı kibi meseleler çezilmekte. Biz çoqtan bu bu şeyni yapmaq istedik. Mına endi qısmet etse, boldı. Mına artımızdan körsek, körseñiz, bu bizim olacaq camimiz. Mında quracamız bütün cemaatnen. Qoy soyuldı, qan yiberildi, episi duanen başlandı, episi musulman kibi, inşallah, qısmet etse, soñuna da çıqacamız. Daa keçken senesi yerli sakinler bu topraq damartasını öz paralarına satın aldılar. O, şahsiy mesken qurucılıq içün ayırılğan yerdir. Amma cemaat diñlevlerinden soñ general planda bu damarta ibadet obyekti olaraq tayinlendi. Bugünki künde ise yerli sakinler öz ibadetlerini yataqhaneniñ eki odasında qılalar. Bunda o yerlere sığmayıq. Bayramlarda adamlarnıñ yarısı çıqaranda qalay. Bütün köyden gezip, ne pop cığaylar, ştobu cami qurulmasın. Ana 40-50 dene cami pop cığadılar adamlarda. A bu cami qurulmasın dep. Mecbur olduq bulara barıp aytmağa, bu belbeklerge. Keliñiz dedim, baqıñız bizim işimizni. Mebus köyge barıp yetti ve yerli sakinlernen körüşti. Şimdi İslâm-Terek memuriyeti vesiqanı bermek içün kerekli reglamentni işlep çıqara. Soñra damartanıñ saibi Goskomregistr idaresine muracaat etmek kerek olacaq. U них уже сегодня правила землепользования и застройки Синицынского сельского поселения, конкретно села Синелицыно, по этому адресу Тельмана 39 содержат сведения о том, что это земли религиозного использования. Şimdi endi meseleniñ çezilüv yolları belgilendi, olarnı martnıñ birisine qadar amelge keçirmek kerek. Bu sualniñ çezilüvini deputat şahsen nezaret etecek. Впервые уже в новом уже формате найдено решение, найден компромисс, который позволяет в упрощенном порядке, с учетом того, что уже в генеральных планах уже проект застройки земельного участка уже предусматривает религиозную деятельность, вид разрешенный. Таким образом, в конце месяца обещают, что будет получена выписка, которая даст возможность местной религиозной организации, Думку, зарегистрировать уже право с видом разрешенного использования на религиозную деятельность. Ruslan Balbek yerli sakinlernen daima bağ tutmağa azır. Köyde muabbetlik bozğan şeyler boyunca birden cevap olur, dep söz bere mebus. По всем вопросам радикального толка, то есть от кого бы они ни исходили, будет дана правовая оценка, поэтому мы договорились с людьми, что на мое имя будет коллективное обращение. Конечно же, я эту информацию доведу и до главы республики Сергея Валерьевича Аксенова, и, естественно, обращусь в правоохранительные органы. И уверен, что мы совместно и с местной администрацией, и с правоохранительными органами наведем порядок. Caminiñ qurucılığında qıyınlıqlar olğanına baqmadan, köyniñ musulmanları pravoslav kilsesini qurmağa da yardım etmege azırlar. Altı hristian ailesi ise kelecek caminiñ qurucılığına endi para qoştılar. Мы не хотим ни ругаться, ни скандалить ни с кем, но будут строиться здесь новая часовня для христиан. Вот. Мы, лично я сам, моя семья и наши соотечественники готовы подставить плечо при строительстве этой часовни. Endi mart ayında yerli sakinler qurucılıq işlerini devam ete bilecekler ve tezden köyde minareler tiklenilecek. Sultaniye Stakayeva, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Rusiyeli Nord seyneriniñ kapitanı Qırımğa qayttı. Onı tahminen doquz ay evelsi Ukraina aqlağan edi. Uquq qorçalayıcılar oña basım kösterip, özüni Ukraina grajdanı olaraq tanımağa talap etkenlerine baqmadan, Vladimir Gorbenko Qırım sıñırını Rusiye pasportınen keçti. Qol tutuv er vaqıt duyula edi. Er vaqıt internette malümatlar oqudım, adamlar bu vaziyet aqta ne tüşüngenleri bile edim. Bu da bizge küç bere edi, bizni unutmaylar, hatırlaylar, dep quvana edik. Hatırlatamız, oktâbrniñ otuzında Nord gemisiniñ yedi deñizcisini brakonyerliknen oğraşqan ukrain gemileriniñ ekipajlarına almaştırğan ediler. Bundan evel eki deñizci Rusiyeli pasportlarınen Ukrainadan çıqıp oldılar. Qırımtatar halqınıñ sadıq oğluna bağışlanğan abide, Qırım cemaat areketi Aqmescitte Amet-Han Sultannıñ eykelini yerleştirmek teşebbüsinen çıqtı. Bazar ertesi künü Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek yerli akimiyet, ziyalılar ve kütleviy malümat vastaları ile bu mevzuğa bağışlanğan toplaşuvnı keçirdi. Şimdi leyha üzerinde iş faal şekilde devam ete. Abideni yerleştirmek içün meydan da belgilendi. Есть великолепная площадь, которая благоустроена, и это речь идет о площади перед входом на центральный рынок. И там есть очень хорошее место, на наш взгляд, куда бы встал памятник Амет-Хану Султану во весь рост. Abideniñ leyhası tasdıqlanğan soñ, Qırım paytahtınıñ memuriyeti episi adliyeviy suallerni çezip başlaycaq. Leyha işini ve maliye ayırıluvını Monolit qurucılıq şirketi becermege planlaştıra. Qırımtatar müzeyi ise episi kerekli malümat ve ulu ustanıñ fotoresimlerinen paylaşacaq. Teşebbüsçiler Sovetler Birliginiñ eki defa qaramanına bağışlanğan eykelni bütün boyda yasamağa kerekliginde eminler. Nigde на территории бывшего Советского Союза есть бюсты, но нету скульптуры во весь рост. Вот это будет дань уважения благодарных потомков герою Советского Союза, дважды герою Советского Союза Аметхану Султану. Как только у нас будет проект решения будущей скульптуры, хотелось бы вот от телезрителей услышать какие-то предложения, замечания, чтобы в конечном итоге, пройдя общественные слушания, получить солидарное мнение в том, что это действительно Аметхан Султан, это действительно вот тот период жизни, который мы запечатлеем, да, то есть в виде, в виде скульптуры, отвечает вот тем запросам, ожиданиям общества. Eykelni uçucınıñ doğğan kününe 99 yıllığına, yani oktâbrniñ 25-ine qadar yerleştirmege planlaştıralar. Qırımnıñ yaqılğan köyleri, Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde hatıra merasimi olıp keçti. Tedbir Ulu-Sala köyünde yüz bergen facianıñ 75 yıllığına bağışlandı. Hatıra aqşamını Teşebbüs içtimaiy ve medeniy inkişaf merkezi teşkil etti. Tafsilâtlıca Sultaniye Seytakayeva tarif ete. Dua ve sükünet daqqası, universitette Ulu Vatan cenki devirinde yüz bergen deşetli facianı hatırladılar. 1943 senesi nemseler Ulu-Sala köyüni yaqqan ediler. Köynen beraber eki yüzden ziyade insan da yaqıldı. Nemseler yaqıp ketkenini nasıl neme, anda adamlar baqırıp qaçıp ketkenlerini, bütün yerinde samolötlar bomba taşlay ediler. V obşem, bek qorqunçlı ay bar edi, bek qorqunçlı yıllar bar edi. Bu köyde doğğan ve deşetli vaqialarnı öz közlerinen körgen Nariman Mamutov nasıl sağ qalğanı aqta tarif etti. O, dağğa qaçıp ketmege imkân tapqan eken, amma anda da olar çoq zorluq çekkenler, em aç qalğanlar, em suvuqtan buzlağanlar. O, dağnıñ içine kirip kettik, bir kilometr yurdikmi bilmeyim, o qadar bar ğaliba, anda da qaldıq. Bir gece tışarıda yattıq, açıq yerde. Ekinci künü soñ çalaş qurdılar, çalaşlar qurdılar. Çalaşnıñ tübüne, üstüne yapraq, anda yapraq çoq, yapraqnen qapattılar. Öz közlerinen körgen insanlardan bu vaqia aqqında malümat almaq maqsadınen salonda ocalar, studentler ve akimiyet vekiller toplandılar. Bezuslovno, odni iz samıh tragiçeskih veh v našey istorii, i segodnâ mı, koneçno, s bolşoy, s bolşim uvajeniyem otnosimsâ k tem lüdyam, kto oçen aktivno prodvigaet, hranit vse te, vsü etu pamât o teh vot tragiçeskih sobıtiyah, kotorıye bıli v period Velikoy Oteçestvennıy voynı. Ulu Sala köyüniñ faciasını alimler, tarihçiler ve o vaqia aqqında hatıralarını saqlağanlar ögreneler. Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ studenti endi bu mevzu boyunca diplom işini qorçaladı. Vesiqalı film çıqarıldı. Kelecekte kitap neşir etmege planlaştırıla. Naşa tsel, çtobı v každom derevne, gde bıli eti straşnıye sobıtiya, çtob stoyali kakiye-to pamâtnıye znaki, çtob molodej mogla priyти vozložit tsvetı, çtob uhajivali, izuçali svoy kray rodnoy, çtobı oni izuçali svoih, istoriyu svoih dedov, otsov, kotorıye prinimali uçastiye v Velikoy Oteçestvennıy voyne. Universitetniñ kiriş salonında da sergi taqdim etildi. Bu tarihiy vesiqalar, arhiv spravkaları, fotoresimler ve kündelik defterler. Mında elâk olğanlarnıñ cedveli de kösterilgen. Teşebbüs cemaat teşkilâtınıñ esas vazifesi, Qırımda yaqılğan köylerniñ yekâne hatıra kününi belgilemektir. Sultaniy Stakayeva, Asan Zivadinov, Millet içün. Endi medeniyet ile bağlı haberlerge keçemiz. Er kişiler, qadın ve balalarnıñ urbaları aqqında. Hansarayda qırımtatar ananeviy kiyimlerniñ sergisi açıldı. On doquzıncı asırda qırımtatarlarnıñ kiygen em kündelik, em de bayram urbaları sergi salonını yaraştırdılar. Ekspozitsiyada bizim televizion taqımımız da bulundı. Fes, quşaq ve kisetler. Bu kiyimler evelleri de numayış etile edi, amma ayrı şekilde. Bu sefer ise ekspozitsiya qırımtatar milliy urbalarını baş kiyimlerinden başlap ayaqqapqa barğance tolusınen topladı. Takaya выставка, ona pozvolâet predstavit naiboliye polno i toçno, kak vıglâdel krımskotatarskiy kostüm traditsionnyy, uvidet, çem otliçaetsâ prazdniçnyy kostüm ot povsednevnogo. I Мне, на наш взгляд, это более интересно и аттрактивно, то есть впервые мы так показываем его, собрав в одном зале. Keçmişniñ aqiqiy küzgüsi. Serginiñ teşkilâtçıları tarihiy kostümni tamam böyle adlaylar. Afsus ki, bugünki künde qırımtatarlarnıñ milliy urbaları aqta tolu malümat yoq. Keçken asırlarnıñ kiyim örnekleri olğan yekâne yerler bu Bağçasaray qoruğı ve Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyidir. Bütünley böyle büyük iş, ilmiy iş urba üstünde daa yazılmadı. Çünki olarnı toplamaq içün ve onı böyle tenqiqat etmek içün, alimler onıñ üstünde çalışmaq içün çeşit türlü arşivlerni ögrenmek kerek. Men bellesem, mına bu da, bu sergi ve bundan soñ olacaq sergiler, Mına bu ilmiy işnen oğraşqan insanlar içün böyle bir yol em yardım olaraq açıldı. Qırımtatarlarnıñ urbaları olarnıñ göñülini tasvirley, dep qayd ete Hansaraynıñ hadimleri. Urbalarnen birlikte o zamanlarda populâr olğan sanat çeşitleri de numayış etile, misal içün, nağış ve tikişçilik nümüneleri. Eto oçen vajno, Potomu kak k nam priezžayut lüdi, priezžayut s raznyh gorodov, s raznyh s raznyh stran, priezžayut süda s jelaniyem uznat o krymskih tatarah. I, naverno, vot Hanskiy dvorets yavlâyetsâ vot tem tsentrom, gde, naverno, vot tak vot mojno sakumulirovanno uznat o narode praktiçeski vsö. Ekspozitsiya tek çetel adamları içün degil de, bizim halqımıznıñ unikal medeniyetinen çoqtan tanış olğanlar içün de faydalı olur. Qırımtatar ananeviy urbalarınıñ sergisi martnıñ 31-nece devam etecek. Fatime Seydametova, Susanna Refiyeva, Millet içün. Afganistandan arbiy qısımlar çıqarılğanından 30 yıl keçti. Qırım paytahtında afğan veteranları talebelerge öz arbiy tecribeleri aqqında tarif ettiler. Tafsilâtlıca Sabriye Alimova bile. Страшное было Панджшерское ущелье. Ахмад Шах Масуд три раза через нее проходил, но успешно, ни одного подрыва, ничего не было. Eñ qıyın şey, Afganistanda dostlarnı coymaqtır, dep tarif ete general-mayor Aleksandr Volkov. 30 yıl keçti, lâkin deşetli cenkiniñ vaqiaları bugüngece köz ögünde tura. Veteran bu qan töküci cenk aqqında kitap yazdı. Ну, у нас армия была сначала 100 тысяч, потом чуть побольше в Афганистане. Крымских татар у нас в 90-м году, 1 января насчитывалось здесь, в Крыму проживающих, которые воевали в Афганистане, 490 человек. Сейчас намного больше. И вот со мной пришли. Arbiy areketler iştirakçisi İbraim Ahmulayev da öz hatıralarınen paylaşa. 23 yaşında o, batalyonnıñ yolbaşçısı ve tank komandiri oldı. O, arbiy yükler ve aşayt mahsulatlarını Termez, Kabul ve diger şeerlerge yetkize edi. Задача нашего экипажа была защищать колонну. Вот. Мы, мы должны были весь удар принять на себя, чтобы колонна, а колонна составляла 100-200 машин, вы понимаете. Afgan cenki yarım million arbiylerniñ taqdirlerinen bağlıdır. Olarnıñ er biri tarihnıñ saifelerinde qalacaq. Afgan arbiyleri, tamam bu şahıslar cenkni öz başından keçirdiler ve ayatnıñ qıymetini kesken insanlardır. Olar vatanına tolusınen öz borcunı berdiler. Talebeler ürmet ve ğurur ile veteranlarnı diñlediler. Arbiylerniñ tarifleri balalarnıñ qalplerinde teren teessurat qaldırdı. Мы поняли, что война это очень э, страшно, очень ужасно и никогда не должна повторяться. Мы послушали людей, которые остались и э, которые э, сами через это проходили. И это действительно очень важно и очень поучительно, чтобы такого никогда больше не повторилось. Öz nevbetinde Gasprinskiy adına kitaphanesiniñ hadimleri o qara künler aqqında şiirler oqudılar. Veteranlar yaş nesilge ögüt sözlerini seslendirgenleri içün teşekkürler bildirdi. Bilesiñizmi, men bellesem, mına böyle tedbirler olar olmaq kerek, keçirmek kerekmiz, körsetmek kerekmiz. Bizim balaçıqlarımız ve bizler ve başqa ösmürler olsun, olar bilmek kerekler, cenk nedir o, nelerge ve nasıl şaraitlerge ketire bu cenk. Sovet ordusından bu cenkte 15 biñden ziyade adam elâk oldı. 1989 senesi fevral 15-nde bizim soñki askerimiz Afganistannı terk etti. Bu fotosuretler cenkleşlerniñ cesüratı ve vatanperverligi aqta hatırlatalar. Tamam bu şahıslar memleketimizniñ menfaatını qorçaladılar. Sabriye Alimova, Vladislav Kravtsov, Millet içün. Qırımtatar medeniy tarihiy asabalıq müzeyinde «Храним, приумножая» adlı sergi taqdim etildi. 2018 senesiniñ devamında yapılğan işlerniñ neticesinde 700 sanat nümünesi toplanğan edi. Bu nasıl eksponatlar eken? Olarnıñ eksklüziv sergisi aqqında nevbetteki levhamıznı seyir etiñiz. Şübesiz, serginiñ serlevası onıñ maiyetini aça. Müzey ögünde turğan esas vazife qıdırıp tapmaq, saqlamaq, ögrenmek ve, elbette, medeniy mirasını rağbetleşmektir. Сегодня на выставке представлены экспонаты, которые собраны в течение 2018 года. Эта выставка, она у нас уже стала традиционной и является своего рода отчетом о проделанной работе наших научных сотрудников. Keçken sene müzey hadimleri ve müessisege bahşışlar etken adamlar tarafından 700-den ziyade eksklüziv eksponat toplanıldı. Afsus ki, sergide olarnıñ tek kiçik bir qısımı taqdim etildi. Olar arasında tasviriy sanat eserleri, eski fotoresimler, qırımtatar halqınıñ efsaneviy yırcılarınıñ kiygen urbaları da bar. Esmerim, dülberim, tatlı da benim, gonca da gülüm. Sergige öz issesini ressam Aleksandr Krapko da qoşmağa istedi. Onıñ eserleri eski qırımtatar evleriniñ mimarlığına bağışlandı. Традиционные татарские домики, которые в то время, когда, когда их делал, когда делал эти рисунки, они еще, в общем-то, были живы. Qırımtatar tarihı ve medeniyetine ait eşyalar sergisi 2019 senesiniñ fevral ve mart ayları devamında çalışacaq. Sevilya Memetova, Ayşe Şulakova, Vitaliy Golubev, Millet içün. ГИБДД teşkilâtınıñ hadimleri ana-babalar arasında «Чтобы избежать беды, с автокреслом ты води» adlı aktsiyanı keçirdiler. Ne içün can qurtarıcı çarelerge para ayamamaq kerekligi aqta Sabriye Alimova tarif ete. С самого раннего возраста э, не забывайте э, о детках, о своих, заботьтесь о их безопасности. Bala doğğanınen onıñ havfsızlığı aqta tüşünmek kerek. Hususan ana-baba aydavcılarına. Yañı doğğan balaçıqlar içün bir yaşqace avtokreslolar satın almaq kerek. Olar 13 kiloğace olğan balalarğa kelişe. Avtokresloda balanı yönelişke qarşı oturtmaq kerek. Çünki balanıñ başı onıñ bütün ağırlığından 25 fayızını teşkil ete. Büyük insanda ise bu öyle degil. При каком-то столкновении, резкой остановке или ДТП он делает резкий кивок вперед и может пострадать шейный отдел позвоночника. Это очень важно всем знать, помнить и никогда не возить ребенка на руках. в коляске от, э, в люльке от коляски, которая не может быть так зафиксирована и не предоставляет никакой безопасности. Balalar eñ yengil zarar körgen yolcular kategoriyasına kire. Yol naqliyat qazasında olar büyüklerge baqqanda sıqça zarar köreler. Avtokreslonı maşinanıñ artında ortada yerleştirmek kerek, bu eñ havfsız yerdir. GİBDD hadimleri perinatal merkezini ziyaret ettiler ve yaş analarğa arabada balalarnı nasıl taşımaq kerekligi aqqında tarif ettiler. Bala skemlesi naqliyede mahsus keyfiyetli malzemelerden yapılmaq kerek, kreslonıñ quşaqları qaviy olmaq kerek. Yedi yaşqace balalarnı tek böyle avtokreslolarda taşımaq kerek. За нарушение требований, предъявляемых ПДД к перевозке детей в салоне автомобиля, предусмотрена административная ответственность в размере штраф в размере 3000 рублей. Azime Şeyhislâmova eki balanıñ anası. Yaqın vaqıtlarda o, öz evlâdına yañı avtokreslo satın almağa niyet ete. Пользуемся удерживающимся устройством. А это что такое? А, ну, это как аналог э, автокресла, просто он чуть меньше занимает места. Э, это же в первую очередь безопасность наших детей. Сначала э, сопротивляется, и причем чем меньше возраст, тем э, больше сопротивления. Соответственно, ребенок, когда чуть подрастает, объясняешь, он понимает уже. GİBDD hadimleriniñ fikrine köre, yaş ana-babalar içün avtokreslo alınuvı birinci nevbette turğan vazifelerden biri olmalı. Çünki balanıñ havfsızlığı eñ qıymetli şeydir. Sabriye Alimova, Asan Zevadinov, Millet içün. Prezident Vladimir Putinniñ emirinen 2019 senesi Rusiyede teatr yılı dep belgilendi. Qırımda teatr sanatı nasıl inkişaf ete eken? Bu aqta mühbirimiz Elmaz Ablâkimova tarif ete. Sigar içe. Spektaklni seyir etkende seyirci dünya qalabalığından raatlana. Paytahtımızda dört teatr çalışa. Olarnıñ biri yaqında 200 yaşını tolduracaq. Bu Gorkiy adına Qırım akademik teatri. Onıñ altı dane sana meydanı bar. Teatr öz işini on dörtünci asırda başladı. Orta derecede ayda elliden ziyade spektakl taqdim etti. Melpomena hızmetçileri seyirciler içün sekiz premyera azırladılar. Театр очень красивый, театр замечательный памятник архитектуры. Вот. Есть, конечно, как в любом э, учреждении э, с таким сроком жизни, определенная масса проблем, вот, ну, с которыми благодаря, конечно, руководству Министерства культуры, руководству республики мы справляемся. Yaş seyirciler içün şeerimizniñ merkezinde Qoqlalar teatriniñ yañı beş qatlı binası qurula. Yaqın vaqıtta yañı büyük sana azır olacaq, anda eki aktlıq Şçelkunçik spektakli taqdim etilecek. Будет в театре кафе, будет музей, где можно будет пройтись, посмотреть во время перерыва антракта и потом продолжить уже просмотр дальнейшего спектакля. Начало строительства в декабре 2017 года началось. И по плану планируем завершить в декабре этого года. Qurucılıq devamında spektakller Gorkiy adına teatrniñ kiçik sanasında keçe. Dört aktördan ibaret olğan truppa tek keçken sene 800 spektaklni kösterdi. Qoqlalar teatriniñ müdiri bu qadar aktör şimdilik yeterli, amma yañı bina azır olğan soñ truppa keñleşecek, dep işandıra. Bu ise Qırım Cumhuriyetiniñ devlet akademik muzıkalı teatri. Keçken sene küzde teatr 64-nci mevsimni açtı. Seyircilerni çeşit sanalaştırmalar quvandıra. Klassik operettalardan ve müziklerden rok-operalar ve muzıkal bala masallarınace. Fevral ayında eki büyük premyera, Tri muşketera müzikli ve Roman o devoçkah spektakli beklenile. Qırımtatar akademik teatri dünyada yekânedir. O, qırımtatar sanatını ve medeniyetini yahşı bilgenlerge öz qapularını aça. Halqara teatral festivallerinde iştirak etkeni sebebinden qırımtatar teatri aqta cumhuriyetten tış yerlerde de bileler. Er yıl teatr yañı spektakller çıqara. Çoq merasimler azırlanacaq qısmet olsa. Birinciden, mına, qısmet olsa, premyera olacaq 21 fevral künü Qafesteki Üyriyet Çobanzade yazıcımız yazdı bu spektaklni, dramaturg Çobanzade. Bek bir yahşı spektakl, monospektakl, bu eksperiment boyunca olacaq, çünki. Öyle spektakller bizim teatrimizde daa olğanı yoq. Men bellesem, bizim seyircilerimizge meraqlı olur bu spektaklni baqmağa. Yeri komediyalar da olacaq, bizim seyircilerimiz komediyalar bek seveler. Rusiyede mıqyaslı halqara ve bütün Rusiye tedbirleri planlaştırıla. Qırım, teatral region olaraq, bu yılnı lâyıq derecede keçirmege azır. Elmaz Ablâkimova, Ayşe Şulakova, Akim Bekirov, Millet içün. Şimdilik bu episi malümatlar edi. Raatlıq künleriñiz samimiy müitte keçsin. Evleriñizde daima bereket olsun. Sağlıqnen qalıñız.